Sobuś, całe życie napalałeś melanż, całe życie była kolenda, całe życie było essa, ale tym razem ja jestem jak dealer, bo skołowałem dziada. I skołowałem dziada do oktagonu, który będzie bity. I've been on the road too long, the Pro Tools broke, but folks who hope they got anxiety but cope with dope. Why you think they listen to NF? Why you think we go to service, never hear the message? Ty, Sobota, nie ciesz michy do mnie na konferencjach, bo ci tą michę obiję. Nałożyłem potężną zbroję na siebie, taką, o której opowiadałeś. Idę ci zrobić tam tornado. Soboty to mi nawet jeszcze żal, ale głupek Ferrari musi zostać wyjaśniony na następnej gali. Chyba że zrobi to Wiewiór, to wtedy pokojowo zawalczę z Wiewiórem, jak za starych czasów WBW. Zapraszam was na moją trzecią walkę. Gorszego bilansu niż głupek Ferrari mieć nie będę, a po tej walce czekam na następne wyzwania. Elo. Yeah, I'ma run this race at my own pace, at my table, always say grace. Holy Father up in heaven, yeah, that's how we pray. You need faith to please God, reach out, reroute your way of thinking. Filipek, gwarantuję ci, że ta walka nie będzie niczym przypominać twoich poprzednich starć. To będzie najtrudniejszy z twoich pojedynków, nawet jeżeli wcześniej walczyłeś z rakiem. To, że ci nie ubliżam i uśmiecham się do ciebie na konferencjach, nie oznacza, że będę miał dla ciebie litość w oktagonie. Nie po to pozwoliłem sobie z uszu zrobić kalafiory, wypociłem tony potu i przelałem litry krwi na tej macie, żeby uciekać po klatce albo się z tobą macać. Sobota na Fame MMA 8? Czy to oznacza kolejną celebrycką walkę? Nie to oznacza prawdziwą wojnę. Essa! Do zobaczenia w oktagonie. My team, but your team, you can't be my stable.